수업할게요. Pentagon says they still can't locate him. Pentagon says they still can't locate him. A civilian truck driver named Robert Jenkins killed in Iraq last year and a half. Pentagon says they still can't locate him. A civilian truck driver named Robert Jenkins killed in Iraq last year. 자, 이 말이 안 들렸는데 왜 그러냐는 말은요. 아는 단어예요, 사실은. 펜타곤 알죠? 펜타곤. 그 영어로 어떻게 말해요? 펜타곤? 펜타곤. 이렇게 말하겠죠. 처 발음이 약하면 펜타곤 할 수 있고 펜타곤 이렇게 말해서 그래요. 펜타곤. 해보세요. 펜타곤. 펜타곤 says 하겠죠. 펜타곤 says 이렇게 말이 나와요. 우리는 펜타곤 says하고 저들은 펜타곤 says 하고 해보세요. 펜타곤 says. 그러면 빨리 말하면 펜타곤 says, 펜타곤 says 이렇게 나죠. Pentagon says. 제가 강조하는 게 딱 하나예요. 귀로 소리를 들을 수 있어야만 배우죠.